Nyob zoo na, hnub no peb cov kwv tij phooj ywg kwv tij txiv tub sawv daws peb tuaj noj ntses nyoos na. Peb txaus peb noj ntses ciaj na, noj cov loj loj no na. Muab tsi? Muab tsi tsev? Cov no tas phais na. Cov no na, noj cov no na. Rau siab yuav npias tuaj tsuav. Txhob tos hu xov tooj na. Peb noj cov luaj no na, peb noj cov luaj no na. Cov luaj tus na. Kho kom tau cov no. Noj tus qav. Tus qav cov muab hau muab phais. Tus qav muab phais. Tseem ua txuj lom na, noj tom txhoov txuj lom no na. Peb noj ntses dhia na. Txhob pub cov hauv tuag na. Txhob pub cov hauv tuag li os. Yeej dam ob tug tau duaj ntxiv yeej. Qig lus. Txhoov txuj lom, txhob muab cov txuj lom, luag no tseem txhoov txuj lom na. Qav phais. Ib tug loj, ib tug loj no yom. Txhoov txuj lom na, txhoov txuj lom peb noj ntses dhia na, peb noj cov noj ntses dhia tiag tiag na. Luag noj yus pom luag noj xwb, pab no yus noj kiag na, peb pab no yuav noj noj sim puas qab na. Xav tias ntshe yuav qab heev yom. Tej txuj lom na. Tauj dub, qav tauj dub na. Kua txob na, lawv ntshis na. Cov nplooj ntawd noj ntawd yom. Ces muab ntov du lug. Noj tus me me ntej na. Noj li no ntag muab ntsev los ho yom. Muab tuav tsev ciaj, tus koj tuag. Yuav tso dej tso thiab li. Muab tuav tsev ciaj. Muab qho me me kuv so. Noj kom nti nti thiab haib. Kav tiag, tig los sab tod. Kua txob si. Lawv tshis tso txuj lom kom txaus txaus. Tej saib yog ntuav. Nws hnov dab tsi qab qab. Cov tab tom ua qaub na, ua txuj lom peb yuav tsum ntim noj na. Tus tsuav txuj lom los ua, tsuav txuj lom los tsuav na. Peb pab kwv tij txiv tub no na, tib pab hluas hluas xwb, pab no thiaj kaab noj xwb na. Twb yog muab tus lub tsuas kom mos los koj ha. Noj lawm noj, lawm noj peb. Kuv qhia koj phua qaub, lub qaub no no koj phua no. Koj phua txiav no cas pais lab kua. Pais lab kua. Tab tom ua txuj lom no na cov me ntses. Tsam nej tias peb dag nej na, tseem khiav khiav no, yog li qhov dej rau kom khiav khiav los saib rau. Tseem khiav khiav na. Heev tiag tiag na. Tseem khiav khiav na, noj kiag cov tseem khiav khiav no ntag na, nej saib no na. Noj sim. Cov tus no loj zog nqa pov lauj kaub so. Laib lawm. Ib pliag hauv cawv khob puav nrog ces yeej Nplog kuv koj mam ua poob hauv. Tso dib sib dub lug hauv. Tseem ua txuj lom na, cov hluas no tseem toj toj tseem ua txuj lom na. Nej cov niam cov txiv na, nej saib pom nej pab txhawb nqa kuv lub YouTube na, peb tseem ua tseem noj lwm thwb hab yam qab tshaj no ntxiv na, hab yam txawv tshaj no ntxiv na. Peb cov ntses no peb txhom tom pas ntses los xwb. Koj xam qhov Peb hluas ua txuj lom twb yuav txhij na. Ob yog tso qhov me ntses no, tso kom tab dub lug na. Peb noj ntses ciaj tiag tiag na mas no. Hmab tsis quav dej ib sij hawm, noj ntses ciaj no na, teb chaws tseem ciaj ciaj ua lub phiab. Peb yog kom qab mas peb txhom kiag hauv dej los tseem pov kiag tim pas ntses los tseem los a mos noj kiag na. Ib pliag peb nqa qho kua av tim coj los tod, tau xaiv tej no me me. Tham lus ntau ntau. Txawj tham mas, txawj tham lus li. Noj ntses ciaj na. Peb lub saj noj ngob peb ntshe pab rau xub thawj los muaj cov peb ntej na. Hu Hlob Zeb, Hlob Zeb tus poob ib teg tsis lawm kom Hlob Zeb rov qab tuaj. Rov qab tuaj noj ib teg kom poob tsis lawm no. Ub, laib kiag na, txuj lom laib kiag no, do kiag ntses kuv noj dua ib tug dua ho. Mas muab tso tuag ntses muab tom tuag tso phiab. Ntawm kuv noj kuv mam khaws nkaus tus ciaj ciaj lawm thiab noj ntses ciaj. No mas yuav noj kiag na, chuẩn bị txuj lom txuj lem txhij ces noj na. Tsis kho lub qwj los noj qwj xwb. Nqa mus hau lub koj lub qwj. Yog, khaws lub qwj kom pov lub koj. Ua txuj lom na, yog tseem ua txuj lom na, txuj lom txuj lem na, laib ces peb noj xwb ntag na. Naj npab Lam Vwj no, koj txhob, nqa kiag lub tuaj laib. Ho txawj xav yuav npias tuaj. Nqa du lug tuaj laib. Tus saib mas yus twb nqa mus ua si thiab ntshe, yus twb ntse tsis pom. Ceev peb tos tsis tau na. Kua tsawg, rau kua tsawg pab hauv. Rau kua ntxiv li, yog rau kua ntxiv, hau kua yog, txawb lauj kaub rau kua ntxiv. Hau ib lauj kaub hauv thiab na, tsam ib co tuaj tsis tau na. Tso qhov cawv rau tsis tsw mov. Xuas rab diav do kiag kom tes huv ces ub me do tsuag tsuag na. Leej twg? Li, hu ua tsi? Tuaj tom no lauj. Ub, noj dua na, hnub me tuav kuv noj rau. Tso qhov dej rau. Ub, no kiag tus nti na. No kiag tus na, no kiag. Mas tso qhov dej rau. Qab tub los los qab cas. Ntaus ntawd twb tsis qub, tib co qub muaj tsis poob. Qab kawg, qab kawg. Ib pliag mas hauv qhov me qhov ua ntxiv na. Muab tua ib pliag mas. Tej ntses ciaj ciaj na. Ub, no tsis nyob. Peb muab do kiag. Leej twg ua ntej, ua ntej dua los. Nej noj cov no, noj cov no ces noj nyias tso ces hauv plawv ces. Tsis muab khaub los ya ya na. Qab dhau lawm. Ub, noj kav nyaim na. Lawv kawg, lawv kawg, lawv kawg. Cov no peb muab lub kaub rov qab yog ntxawg, yog ntxawg los qhov cub es rov qab hu kom lawv ib lub kaub ces. Hauv cov los kuv ua ntej los. Ua los. Tuav zog. Txiv tus los ua ntej zog. Ua li koj noj ib qab. Los yeej tig lawm. Noj nqaij siav no nkawd. Noj nqaij siav no, no los no. Thaij kuv no. Hauv qhov ntawd cov ua ntej. Kuv yog no hnov cawv kuv twb tuag. Noj nqaij siav. Qab li qab. Tus qab no tus tias phiab ua. Qab qab, kav nyaim. Tib co zem ciaj. No koj puas noj? Loj ntais, qab tau. Kav tsij noj na. Noj cov no, zoo noj tau yog peb noj cov luj nkus ncej puab na. Qab kawg. Cov quav ib me ntsis iab thiab. Cov no hauv qhov na. Kuv cov na twb tsis tau hliv los. Peb muab no tau ob yog pem tuaj tsis tau ob yog nyoos na. Noj vas. Noj ntxhais noj. Noj. Tes cov pais roob. Qab kawg. Qab no tas Nyab Laj pheej noj peb ntsia, peb noj kiag ne. Ntsia siab xwb, qaub ntau ntau. No, tsis no. Tuav los kuv tuav tus loj loj no, tus loj loj no. Noj kav nyais, qab tiag tiag. No tiag, tus no tsis noj tsheb tsw. Qab tiag yog. Zov ib vas, noj cov siav. Ces muab cov siav koj tso na, nej noj kiag. Ib co no tais pem no. No nqaij nyuj nyoos twb noj tsis tau, hais cov no. Nqaij nyuj nqaij me es noj tau, nqaij nyuj nqaij me es noj tau tab sis ua nqaij qaub xyaw mas thiaj noj tau qhov cwj noj nyoos noj tsis tau. Nqaij liab liab, cov tsis hlab dej. Tsis hlab dej, hlab cov quav quav. Tsis hlab li os. Tsis noj tod tuaj los qaub. Yeej muaj tiag, yeej muaj du lug tiag, tiam sis tsis hlab dej li, noj cov liab. Yog cawv tiav li tus no. No no. Laiv kawg. Peb tos koj txiv rov qab pem xaj. Ntxim hlub rau. Pab tus loj, pab tus no. Tus no rau. No. No, noj tiag li, tsis tas li tus no. Tij tus no tham os, pom qab. Qab. Thaij no. Yog no ib tug, yog Nplog daj daj no tawv kawg no ib tug. No ces txoj kev sib tua ces tsis muaj lo lus tham. Qab li cas yog puas iab? Qab puas iab. Nej cov fav tiav saum faib noj ntse nyoos. Twb tias kawm tej npaj ywg twm no tsis nrog kuv yug ntxov. Tsis cawv los haus, haus cawv noj kom tas cov ntse nyoos no ho. No koj tsis no, noj ntse nyoos peb. Noj tus loj, noj tus loj sim os. Tuag tas noj tus loj. Tus qab, tus qab, tus qab. Tsis yog tus hauv, tus hauv. Me zog. Noj ntse noj tus loj tiag. Tus loj tus koj tseem me zog. Noj tus loj nyiaj puab mas thiaj li pom qab. No nqaij cas muaj, nqaij cas muaj qhov peb noj ntse, peb noj ntse noj cov loj nyiaj yom. Yog qab li ntawd. Noj kav nyas na. Ntuav qab dua nqos tsis laib. No ib tug na. Kuv noj tus no na. Li cov hauv no tuaj. Noj kiag na, kuv noj tus no na. Yuav txoj luam dej mus ua tsis noj tsis tau. Noj tau luaj leej twg li na. Tib no yuav ua tiag tiag li. Kuv yuav ua laib. Tub los tsawg zog pab yawg yom? Tej no noj tej tsis tas tub los tej noj txho kheej. No tsis keej nrog kuv xwb ces. Yij Vam pheej vaj caij li xyoob, txhob caij xyoob haj tsis ua laib li peb. Peb noj puas tas cov no peb faib leej tug. Noj twg tsis noj cov, noj tug, noj tas. Me, me, qab li cas me? Ub me, lub peb no heev ntaiv ntses txawj lub tuaj. Tau ntawd koj pom ya npov ciab mus cuab cuag tuag. Ua ke xua ces qhov ntej ces taus lub voog no. Ntses ces ntshe tshaj ces ua khwb tod. Ces muaj cov loj ntawd thiab coob ntaiv. Xua, nyuam qhuav tej pov hauv ces cov ntses tuaj rau qhov khwb luaj. Dhia cov Nyab Laj cov pas, Nyab Laj cov, lub ntses ces puv nkaus. Cov pas nais lub xib nrhab. Coob swb cov tom qeb, nej tsis mus tso txog ib laj tag. Lub ntawd tim roob no ntsia hauv. Noj cov nyoos nyoos na. Ib nyuag wb xua kiag no hauv ces cov ntses ces no tus kuv thaij rau. No yeej no ib tug. No. No. Wb xua ib pliag ces cov ntses ces khiav puv nkaus lub pas ntses, ti puv nkaus lub pas ntses. Yog tsis nyiam no muaj txhom noj. No txog koj tus no no. No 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 no, tsis tus koj no tsi. No tus loj, no tus loj, tus loj na. Ob tug kiag. Kuv no xwb ntag. Kuv me koj no ib tug. Ib tug xwb. Kuv noj plaub tug. Koj ceb tus loj loj, ceb tus loj loj hos. Noj tus loj. Tus loj, tus loj sab tom no. Tus no, tus loj no, tus loj no. Tsis tiag tiag. Noj tus koj. Tawv tiag. Qab. Cov cov hau qab tag kev. Qhov no peb Hmoob tej zaum yeej tsis tau noj na, peb kawm ntawm Nyab Laj thiab Nplog los noj. No na, kav tsij no. Kuv tiag pom kuv noj tus ib tug los. Noj tus loj no, tus no me dab tsi? Ib tug xwb, ob tug hnyav zog. Noj tus no, no loj kiag luaj nkaus peb nti. Kuv twb tsib tug. Ib tug. Ntses dej mas nqaij mos mos. Qhov no, qhov lawv noj cov no, cov no nws txhav txhav, ntses dej mas nqaij mos mos. Tsis tau tas. Yog tias koj lub hnub ib qhov loj koj ha. Thib no mas cuab pas dej ntiav, yus muab puav mas yeej nplawm laib na, pas dej tob ib co tod mas ntau yus yuav su na ntuj. Ob, kuv nyoo kiag kuv tuaj tsis tau. Nyoo kiag. Ua tiag no. Noj tom ntxov ntawd lub pas tuaj lawm no. Tsis noj ces nqa mus hab. Nyoo na. Kuv ces nyoo kiag na. Tshuav tiag tsis tau nyoo, puas tau nyoo? Puas tau nyoo? Kuv nyoo kiag. Noj kiag nyoo pab na. Tsis niaj lwm zaus peb mam noj dua na, cov no hnyav zog thiab na, peb twb los tsawg zog lawm. Tsis niaj lwm zaus mam coj nej cov niam cov txiv peb sawv daws mus noj dua na. Kwv tij Hmoob sawv daws na. Tuaj tom ntxov ntawd lub pas.